History repeats itself, naende nonye tore egetikinyi ekeng'aini, kana komagamaga bono, gose gusii ntobwate vice president, nere erabe president. Egekoire history tari mang'ana ande. Eria kabere, oborimo onde, incheo nchorire ase ekiama gia Jubilee. Omosekeretari oito buna gotara are iga iga ng'a nere obwate etigiti akoya akoa abe president. Naende abande mbanchete, intwe abajubili ntoraetie igo. Lakini amaene naria, ng'a oria ogokwana ayio, rimo nataretie omoluya onde korwa Vihiga, bare president komo nere are vice president ase egetuo kiaye, Nonya nekura ya Mudavadi yarengeo nonya neyemo. Lakini akamotema baketebe, ang'ainete abanto ng'a inche deputy yaye. History repeats itself, abagusii mong'ainwa ng'a Jubilee ebwate omogusii egochi gokora epresident. Eria gatato, naende ntarakora. Igo naigwe bono ng'a mwateba mogende State House? Abang'ina baria mboro? Barantere riko ogotera koria ng'a yuweke oragende. Osoro ekero oragende. History enyinge. Gese Kenyatta akwa, ere orenge omopresident omotang'ani. Ing'o okorigwe omopresident otari omo vice president? Aro? Ing'o? Otarenge omo vice president? Tarenge omo deputy president? Kenyatta ekero akwete ng'a osoe tari e vice president ekorokwa Moi? Ekero Moi aruete oo tari e vice president yaye ekorokwa Kenyatta? Ekero My friends, eges eke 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 history etogoteba ng'a history repeats itself. Aye chief whip oito, noe bono etonyorire konye koebereria omo president oria bwanchete abanto buna atakagereti. Nigo tonyorire sana kogenda State House eria. Abanto bande basenerire aria, basomire ebinto korwa aria, na omogusii otaraika oo. Togende State House ntogenda? Togende ntogenda? Tokogenda bono kamoranche. Ntogenda goserwa gwoka. Togende motobwatisie twamba namagenderero, gusii nere enyore eshare yaye y'amagenderero ye budget eria.